Ҫуллахи салам, хаклӑ туссем! Летний привет, друзья! Я надеюсь, вам лайӑх, хорошо отдыхается, и вы прекрасно проводите вӑхӑт, время. Значит, пора продолжать учить чувашский язык. Итак, эпӗ Антонина ятлӑ. Эпӗ сире чӑвашла вӗрентетӗп. Я буду учить вас чувашскому языку. Кстати, как вы относитесь к спорту? Ведь летом всегда хочется быть стройными и подтянутыми. И сегодня я предлагаю поговорить на эту тему. Как же сказать по-чувашски «я занимаюсь спортом»? Вообще, это трудно перевести, а точнее в данном случае скажут «я дружен со спортом» или по-чувашски это будет звучать «эпӗ спортпа туслӑ». То есть, чтобы спросить, ты занимаешься спортом, нужно сказать «эсӗ спортпа туслӑ-и?» На этом мы можем сказать «паллах», конечно. Спорт вӑл пурнӑҫ. Спорт – это жизнь. Спорт вӑл пурнӑҫ. Вы, разумеется, заметили, что слово «спорт» по-чувашски звучит так же, как и по-русски, впрочем, как и во многих других языках. Это слово интернационализм, то есть это такие слова, которые общие или похожи для многих языков мира. Слово пришло из английского языка. Итак, спорт вӑл пурнӑҫ. А можно ведь сказать, шел пулин те, эпӗ спортпа туслах мар. К сожалению, я не очень дружен со спортом, то есть я спортом не занимаюсь. Ну что же, бывает и такое. Ун пекки те пулма пултарать, бывает и такое. А бывает и другое. Эпӗ хӑш чухне спортзала ҫӳретӗп. Я иногда хожу в спортзал. Хӑш чухне, иногда. Спортзала, спортзал, ҫӳретӗп, хожу. Давайте по такой же конструкции скажем «Я иногда хожу в бассейн». Ну, попробуйте. Маттурсем, молодцы! Эпӗ хӑш чухне бассейна ҫӳретӗп. А теперь я иногда хожу бегать на стадион. Посложнее. Бегать по-чувашски будет чупма. Итак, собираем фразу. Проверяем. Эпӗ, я, хӑш чухне, иногда, стадиона, на стадион, чупма, бегать, ҫӳретӗп, хожу. Эпӗ хӑш чухне стадиона чупма ҫӳретӗп. А что еще можно делать по-спортивному? Давайте так, я буду называть слово, переводить и еще показывать соответствующий жест. Вы же попробуйте запомнить, а потом мы проверим. Ухӑран пеме, стрелять из лука, ухӑран пеме. Ирхине чупма, бегать по утрам, ирхине чупма. Кролле ишме, плавать кролем, кролле ишме. Сальса ташлама, танцевать сальсу, сальса ташлама. Йога тума, заниматься йогой, йога тума. Футболла выляма, играть в футбол, футболла выляма. Кӗрешме, бороться, кӗрешме. Парашютпа сикме, прыгать с парашютом, парашютпа сикме. Велосипедпа ярӑнма, кататься на велосипеде, велосипедпа ярӑнма. Ҫӳреве кайма, пойти в поход, ҫӳреве кайма. Ну как, запомнили? А теперь давайте проверим, что у нас получилось. Когда мы много занимаемся, мы можем сказать «Эпӗ ывӑнтӑм», «Я устал», «Я устала», «Эпӗ ывӑнтӑм». И можно добавить «Анчах та питӗ кӑмӑллӑ», но очень доволен, «Анчах та питӗ кӑмӑллӑ». Поскольку мы заговорили о спорте, давайте заодно еще вспомним, а может быть выучим слова, отвечающие на вопрос «хӑҫан», «когда», «хӑҫан». Тӗслӗхрен, например, тӗслӗхрен. Эпӗ ирхине хускану тӑватӑп. Утром я делаю зарядку. Ирхине, утром, ирхине. Эпӗ кӑнтӑрла бассейнра ишетӗп. Днем я плаваю в бассейне. Кӑнтӑрла – день, кӑнтӑрла. Интересно, что юг по-чувашски будет кӑнтӑр, кӑнтӑрла днем или по-южному. Нечто похожее наблюдается и во французском языке – миди, полдень, а также юг Франции. Малалла кайрӑмӑр, идем дальше, малалла кайрӑмӑр. Эпӗ каҫхине кросс чупрӑм. Вечером я пробежал кросс. Эпӗ каҫхине кросс чупрӑм. И, наконец, эпӗ ҫӗрле лайӑх ҫывӑртӑм. Ночью я хорошо спал. Эпӗ ҫӗрле лайӑх ҫывӑртӑм. А теперь давайте запомним серию из «всегда», «часто», «иногда», «никогда» и заодно вспомним фразы на тему «спорт». Яланах, всегда, яланах. Эпӗ яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Я всегда занимался спортом. Эпӗ яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Час-часах, часто. Манӑн аппа час-часах волейболла вылять. Моя старшая сестра часто играет в волейбол. Манӑн аппа час-часах волейболла вылять. Хӑш чухне, иногда. Хӑш чухне эпӗ спортзала ҫӳретӗп. Иногда я хожу в спортзал. Хӑш чухне эпӗ спортзала ҫӳретӗп. Нихӑҫан та, никогда, нихӑҫан та. Эпӗ нихӑҫан та парашютпа сикмен. Я никогда не прыгала с парашютом. Эпӗ нихӑҫан та парашютпа сикмен. Осталось еще сказать, сколько раз в неделю. Тӗслӗхрен, эпӗ эрнере икӗ хут йога тӑватӑп. Два раза в неделю я занимаюсь йогой. Эпӗ эрнере икӗ хут йога тӑватӑп. Эпӗ кашни кун ирхине чупатӑп. Каждый день утром я бегаю. Эпӗ кашни кун ирхине чупатӑп. Ну и напоследок несколько слов, которые, возможно, нам пригодятся в занятиях спортом. Ӑмӑрту, соревнование, ӑмӑрту. Эпир ӑмӑртура ҫӗнтертӗмӗр. Мы победили в соревнованиях. Эпир ӑмӑртура ҫӗнтертӗмӗр. Сенкерле, мышцы, мускулы, сенкерле. Сенкерлесене аталантармалла. Нужно развивать мускулы. Сенкерлесене аталантармалла. Парма пар, ничья, парма пар. Вӑйӑ парма пар пӗтрӗ. Игра закончилась ничью. Вӑйӑ парма пар пӗтрӗ. Выляса яр, проиграть, выляса яр. Вӗсем выляса ячӗҫ. Они проиграли, вӗсем выляса ячӗҫ. Выляса ил, выиграть, выляса ил. Эпир выляса илтӗмӗр, мы выиграли, эпир выляса илтӗмӗр. Будьте внимательны, выляса яр, проиграть, выляса ил, выиграть. Пусть будет больше побед у вас, туссем, друзья, а я с вами прощаюсь. До следующей встречи. Сывӑ пулӑр. До свидания. Ӑнӑҫу, удачи, ӑнӑҫу. Чӑвашшӑн чӑваш чи хаклӑ юлташ, юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗр ӗҫченӗ, тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман, эс чӑваш. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Эс пул пысӑк пуҫлӑх, пулсам эс кӗтӳҫ, эс пул ҫамрӑк йӗкӗт, пулсам ватӑ ҫын, ҫакна ҫеҫ, ҫакна ҫеҫ ан ман эс, чӑваш, чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ, чӑвашшӑн чӑваш, чи ҫывӑх юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ, ҫакна ӑнлансассӑн, ҫакна ӗненсен, кашни ыр чӑваш ҫакӑнпа килӗшсен, пиртен чӗрӗ халӑх, пиртен вӑйлӑ халӑх, пиртен аслӑ халӑх пулмасть ҫӗр ҫинче. Чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ, чӑваш. Ҫӳҫи Тур упратӑр сана, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутаттӑр ҫулна. Палюк пичче ялти пуянсене памарӗ куҫӑҫма, хытах хӗстерчӗ. Ҫӳҫме текемен вӑрттӑн тыррине вӑл тупрӗ те патшалӑха леҫтерчӗ. Колчак килсе тухсан сӗм вӑрманта хӗл сиввинче те вӑл вӑрах пытанчӗ. Нихҫан манми 19-мӗш ҫулта Чапаев ҫарӗпе пӗрле ӑсанчӗ. Вӗри тӑхланлӑ вӑрҫӑ хӗрринчен килмерӗ хӑй, хыпарӗ килчӗ унӑн. Ӗпхӳ енче, Шур Атӑл хӗрринче. Хӑй хӳхӗм, чунӗ паттӑр ҫын пуҫ хунӑ. Ун савнӑ арӑмӗ Евгень аппа епле вара вӑрра тухма пултарнӑ? Ача ҫаптарнӑ пек ку хыпарпа чӗре ман кӳтрӗ, ӳтӗм сивӗ тарлӑ. Туйсем курма ял ҫӑкӑрлӑ чухне ҫӳретчӗ халӑх, пур чун телейӗ. Вӑл килнӗ халь ҫын айненине курса йӗме-и, хӗпӗртеме-и? Аран-аран утать Евген аппа, чӗр-чӗр кӗпеллӗ, кӑвакартнӑ питлӗ. Хӑйне те, питлӗхе те патакпа ҫапмассерен янрать кивелнӗ питлӗх. Ҫапмассерен хӗме пӗлмест аппа, хӑй упӑшки вилсен те хытӑ йӗнӗ. Тайкаланать ем-ешӗл урампа, юлать таптанӑ курӑк хӗрлӗ-йӗрлӗ. Эх, вӑрларӑн ҫӑнӑхӗ ҫӳп! Ых, килмест-и санӑн килессӳ те? Питрен те, кӑкӑртан та кӳп те кӳп пырса ҫапаҫҫӗ пур ухмах та сӳтӗк. Евген аппа ӳкет те ҫӗр ҫине, ӑна йӑтаҫҫӗ, танкӑл тыттараҫҫӗ. Каллех тунатӑн-и? Ҫӑварӗнчен лӑч-лӑч параҫҫӗ те шӑлсем катаҫҫӗ. Мана Еким Палюкшӑн тавӑрать. Юри вӑл ҫӑнӑх ман киле хӑварнӑ. Евгеня пакаласшӑн тӑрӑшать, чӗлхи юнланнӑ, пичӗсем хӑпарнӑ. Кулать чӳҫме теккимӗ. Ха-ха-ха! Этем анра-и? Кам кайса вӑрайӗ? Пӗрчи те ылтӑн чух эп чӑн-ха, ют кил картне кайса сӑпма ухма-и? Тӑратӑп эпӗ ним те илтменҫи. Анчах илтетӗп, вӑрттӑн ҫеҫ пуплеҫҫӗ. Екким хӑй мар, ун сутӑнчӑк тарҫи пӑрахнӑ. Евгене тыттарнӑ, теҫҫӗ. Хӑйсем те чухӑн, чухӑн этеме кумӑшкӑлран ҫӑласчӗ халь хастаррӑн. Вӗсем Екким патне кивҫен илме ҫӳреҫҫӗ тилмӗрсе, хӑйсем мӑнтарӑн. Ых, апла эппин, Екким ҫине инкек теесшӗн-и? Пӗлетпӗр хамӑр! Пӗр харӑс иккӗн-виҫҫӗн ҫапнипе Йӑванчӑ юн хӑсса Евген аппамӑр. Мускав ку енӳ ҫинчен пӗлсен сире ял-йышӑмсем мӗн тейӗ? Кӑштах вӑтанӑр! Халӑх хушшинчен ҫунса пек кӑшкӑрчӗ Ҫерҫи Ваҫлейӗ. Куратӑр-и, вӑл сулчӗ аллипе. Курасшӑн мар-и, куҫӑрсем юлхав-и? Сире ӑса кӗме чӗнсе ҫилпе вӗл вӗлкӗшет чул ҫурт ҫинче совет ялавӗ. Ун паттӑр упӑшки Палюкӑна хӑй тӑкнӑ хӗрлӗ хӳнипе пӗветнӗ. Сире, тӑванӑмсем, пур пуяна пӑчӑртаса тытма, пӑвма вӗрентнӗ. Яким кӗрешкисем Ваҫлей ҫине пӑхса илеҫҫӗ вӑкӑрла куҫайӑн. Вӑрра вӗрентнӗ вӑл хӑй арӑмне. Ӑна ан тив, вӑрра эс ху та кайӑн. Мӗнпур сасса та хирӗҫ кӗрешсе Ваҫлей пичче каларӗ: «Вӑрӑ хӑвӑр!» Итле-ха халӑх кӑшкӑрчӗҫ лешсем. Хӑйне кӗнес, ватас, хӑйне сут тӑвӑр. Эп хам салтак, салтак мӑшӑрӗпе пӗр айӑпсӑр вилсен ку ман телейӗм. Унччен сире чикес чӗсенӗкпе, хурланчӗ ҫиленсе Ҫерҫи Ваҫлейӗ. Куҫҫулӗ витӗр пӗтӗм таврана пӑхса илсе вӑл лештене юнарӗ. Хӑрамӑп эп, пӗлтерӗп Мускава, ку тейӗп мӑшкӑл, вӗлерӳ хыпарӗ. Евгений аппа хитреччӗ. Ялӗпе ӑна савса Нарспи ят панӑ. Анчах ҫӳҫмитти кимӗ хушнипе масар карти хыҫне ӑна пытарнӑ. Ҫӑлтӑр ҫуралать, ҫиҫме, курӑк ҫуралать, ӳсме, пӗлӗт ҫуралать, шӑма, ҫумӑр, ҫӗр ҫине ҫума. Халь эпир тем те пӗлетпӗр. Чул та ҫухалать вӑл тетпӗр. Ҫын мӗскершӗн ҫухалать? Акӑ вӑл утма пуҫлать, улӑхра чечек курать, ҫын илемӗнне туять. Акӑ ҫурт лартать, чултан, шыв тӗлне лартать арман, ҫумӑрпа ҫиле сӑнать. Пуш хиртен вӑл сад тӑвать. Кун пирки эпир пӗлетпӗр, ҫын тӗллевӗ ӗҫ вӑл тетпӗр. Пурпӗрех этем ҫӗрле тинкерет-ҫке ҫӳлелле. Ҫӑлтӑр ахаль мар ҫиҫет, хӑй патне ӑна чӗнет. Тахҫанах поэт каланӑ: ҫын ӗмӗтленме ҫуралнӑ, ҫын тӗнче уҫлӑхӗнче уйӗ ун мӗн пур тӗнче. Ҫӑлтӑрсем патне ҫитет вӑл, килтипе кунта ӗҫлет вӑл. Ҫӗр ҫине анать этем, акӑ унӑн тусӗсем, акӑ савнийӗ юнашар. Ашшӗ, амӑш, вӑл ҫеҫ мар, савӑнмалӑх, юратмалӑх, ӗмӗр пур ун савнӑ.